Nɛr malä kɛ nhiam kä nath in kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ, ti kɔn kɛ breaking news rɛy wecdan, kiɛ ro̱l nath kä Ulaŋ County. Tëëkɛ riɛk mi tuɔɔk thi̱n kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cä message cä jɛ jek ɛn te di̱ni ɛn ɣöö tëëkɛ riɛk mi tuɔɔk ɛn wi̱ni, ti nɛ kɔn tekɛ ko̱r kiɛ tekɛ rɛy gaak mi tuɔɔk ɛn tämɛ. Wa ti ko̱r rɛy thi̱n ɛn tämɛ kam Nuɛri kä rɔ̱diɛn rɛy wec kä Ulaŋ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p raan in ca nöŋ ruac ɛmɛ kɛ jɛ. Rɛy ɛ lat mi daan lɛ rɔɔdɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ruacɛ daan in ca kuën ɔ gua̱a̱th ɛmɛ kiɛ mɛn ca nööŋ ɣöö riɛk ɛmɛ tuɔɔk rɛy wec kä Ulaŋ, kä Ulaŋ County. Ca lat ɣöö cieŋ ko̱r kɛnɛ cieŋ gua̱ndɔɔŋ tëë ci kɔn yiëth mëë thar kä jɛ. Ɛn walɛ wa ci kɛn ben nyɔk kɛ mi loc kɛnɛ thi̱n ɛ nyɔk. Loc ci ko̱r cɛ nyɔk ɛ tuɔɔk nyɔk. Ca lat ɣöö tëëkɛ gar kɛl mi dho̱l cieŋ gua̱ndɔɔŋ mi ca bɛr, min daan a dhol cieŋ dhuɔɔr ɛn tämɛ. Ci ko̱r ci wä raar ala ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱dan ca lat kɛ jɛ. Wa nɛy diaal rɛy wec wa ŋotdɛ wëë kɛ wä nhiam. Lo ɛ jɛn daan lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ, dee kɔn mi daan lɛ rɔɔdɛ, yɛn Nuɛr diaal kɔn ti liŋ kɛ ruac ni gua̱a̱th ɛmɛ dee yɛn tin kɔn la̱t kɛ run dee wec, dee yɛn ruac ni ti gɔw dee yɛn ka thop. Ala Ulaŋ ɛ wecdan. Ulaŋ ni ciaŋ tëëkɛ rik ŋual amal a tuɔk ɛlɔ̱ŋ kam ni Nuɛri kä rɔ̱diɛn. Ɛn ɛmɛ ba jɛ kap cuɔ̱ŋ dee mi wee tëë ci Nuɛri kä rɔ̱diɛn mat a ba kɛl mi jiäk rɛy wec, ba jɛ kap cuɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö li̱w na ni ciaŋ guic Nasir na li̱w ni ciaŋ nyieny na kɛ di̱t ni thi̱n. Bi Nuɛr bikɛ lɛ nyɔk ɛ nyieny kä rɔ̱diɛn la ɣöö näk kä rɔ̱diɛn. Ɛ duɔ̱ɔ̱p mi tëëri duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ. Nuɛri go̱o̱r kɛn ɣöö bi kɛn ko̱r kam ni kɛn bi kɛn kap cuɔ̱ŋ. Bikɛ focus kä duɔ̱ɔ̱p dan ɛn dee kɛ rɔ̱diɛn rialikä jɛ dee kɛ development ciaŋ cuɔp kiɛ ciaŋ mal dee kɛ nuŋ mɛn unity. Duɔ̱ɔ̱p dan dee na cieŋ kɛɛl kä jɛ. Ala revenge kiɛ cut. Nɔmɔ bi thuŋ ni Nuɔri. Ɛn tämɛ mi ruac kɔnɛ wa te ko̱r te thi̱n rɛy wec kä Ulaŋ, go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bia guiɛl kɛ ta̱a̱dan ɛn ca nɔŋ ruac ɛmɛ kɛ jɛ. Kiɛ mɛn cɛ jɛ kä social media kɛ jɛ, dee yɛn diaal dee yɛn mɛn an tuɔɔk rɛy wecdan kä Ulaŋ County rɛy wec kä South Sudan, dee yɛn go̱o̱r ɛn ɣöö bia jɛ ŋa̱c kiɛ bia jɛ liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ca nɔŋ kɛ jɛ. Jɛn an go̱o̱r ɛn ɣöö dee yɛn nyuak a yɛ kɛɛl ruac mi bec bec ɛlɔ̱ŋ rɛy wecdan kä Ulaŋ County. Ɛn bia tekɛ mal banɛ mɛn dan lɛ rɔɔdɛ kiɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ tuɔɔk ɛ jɛ banɛ jɛ ŋa̱c. Mɛn cä liŋ gua̱a̱th mi ɣöö ci ko̱r cɛ tuɔɔk kä ca lat ɣöö ŋot ɛn tämɛ ko̱r tëë thi̱n ci na ka̱c raar ɣöö na ko̱r kɛ ŋäc yɛn Nuɛri kɔn bä mi tëëkɛ mi ci tuɔɔk la raan na wee bo̱o̱r i̱ ca na dhɔl cieŋ ŋak ci cieŋ ŋak na dhɔl nɔmɔ ba kulɛ lɛl ti. Nɛy ti kɔn la kua̱r go̱o̱r kɛn ben gua̱a̱th kɛl. Nɛy ti kɔn ti la ji̱ dhuaar kɔn tekä Ulaŋ. Ŋuɛ̈nikiɛn go̱o̱r kɛn ɔ bikɛ rɔ̱diɛn la duɔ̱ɔ̱r. Bi kɛn mi jiääk lɛ rɔɔdɛ bi kɛn ɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kamnikiɛn. Ko la thuk ni dhɔr, la thuk ni dhɔr. Dhɔr mi wee thuk bɛ gɔaa, cɛ bɛ gɔaa. Bɛ jiääk, bi cieŋ, bɛ jiääk. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee naath, dee run rialikä kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee ti̱ti̱, riɛk ti tuɔɔk ti kam ni nath, kä Ulaŋ County, kiɛ ni gua̱a̱th rɛy ro̱l Nuɛri, dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Jɛn naan go̱o̱rɛ ni ɣöö dee nyuak a yɛ kɛɛl, ɛn guiɛlɛ rɛy dhuaaran, liɛŋ mi naan lɛ rɔɔdɛ. Ruacɛ kɛ naath, go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ba nɛmɛ riɛk ti tuɔɔk ti rɛy wecin wi̱ni mi kä Ulaŋ County, ba kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Ɛn walɛ, ɛ Saturday, mi ŋäc kɔn ni ɣöö cäŋ jɛ naŋ 3 kä pay 10 kɛ ruɔ̱n 2024. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee naath dee kɛ rɔ̱diɛn nyɔk mi mat kɛn rɔ gɔaa kɛ ɣöö dee riɛk kɔn tuɔɔk dee wec dee kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Dee rɔl ti dee kɛ woc. Dee ram mi te duer bä dee kueth duerä, dee ram mi te cuɔ̱ŋ dee kueth cuɔ̱ŋdɛ. Kä dee duɔ̱ɔ̱p dan cɛ rɔ dee nyɔk mi loc rɔɔdɛ kɛ jɛ dee jɛ go̱r bä. Kɛ ɣöö tɛ̈rɛ ci kɛn bi thi̱n mɛn cäŋ kɛl, tɛ̈rɛ ɛ gua̱a̱th tɔt dee kɛ lɛn woc mi ci na rin mat. Nɛmɛ go̱o̱rɛ man mi gɔaa, kä ɣöö ci Nuäär ci kɛn dee wä kɛ mi näk kɛn rɔ̱diɛn. Ɛn bia tekɛ mal.